Eestimaa Looduse Fond koostöös Tartu Ülikooli ja Teemäre talgupäevaga kutsub kõiki huvilisi üle Eesti nurmenukke vaatlema. Eesmärgiks on koguda teadusteks vajalikke andmeid ja seda vaid paari nädala jooksul, mil nurmenukud maikuu sõitsevad. Aga miks me uurime just nurmenukke? Nurmenuk on hea mudeliik. Kõik tunnevad nurmenuku ja teda võib kohata üle Eesti. Kui me teame, kuidas läheb nurmenukudel, saame selle põhjal järeldada, kuidas läheb ka teistel putukata pildu olnevatel taimedel. Ühtlasi saame infot maastiku muutuste tagajärgedest taimede kasvukohtadele ja tolmeldajatele. Harilik nurmenuk on erikaalne. See tähendab, et taimedel esineb kahte tüüpi õisi. Kutsume neid S-tüübiks ja L-tüübiks. S-tüübil on peale vaadates näha mitut tolmukat. L-tüübil aga vaid ühte kõrgem lasetsevat emakakaela. Ja just seda erikaelsust me teid vaatama kutsumegi. Õietüübi määramiseks piisab vaid õie peale vaatamisest. Kükita või kummardu taime kohale ja keera õis enda suunas. Seega ei pea vaatlustegemiseks taime üles korjamagi. Samuti pea meeles, et ei astuks otsa taime peale. Niimoodi vaatlust läbi viies hoiad taimed ilusid ja terved ning teed loodusvaatlust ilma loodust häirimata. Milline võiks üks vaatlus välja näha? Enne loodusesse tulekut veendu, et kellegi seltskonnast on kaasas vähemalt üks interneti ligipääsuga nutiseade. Kui see ei ole ka võimalik, prindi välja ja võtta kaasa vaatlusankeet. Pea meeles, et muurime looduslikke kasvukohti, seega koduaiad ja pargid jätta pigem vaatluskohtadest välja. Kui leidsid sobiva nurmenuku kasvukoha, mine aadressile www.nurmenuk.ee ja sisesta vaatlus. Enne ankeedi täitmise hakkamist tee alast võimalikult ülevaatlik pilt, et see hiljem ankeet üles laadida. Seejärel hakkake nurmenukke ükshaaval vaatlema. Piilu õie sisse ning tee kindlaks, kas tegu on S-tüüpi või L-tüüpi taimega. Talita niimoodi seni, kuni vaadeldud on 100 taimõied ja just 100 erineva taimõied, sest ühe taimastus võib kasvada mitoit, mis on kõik ühesugused. Nurmenukud vaatamine on lahe ja huvitav tegevus. Kohtume juba maikuus. Kõik videoõigused kuuluvad Eestimaa Looduse Fondile. Nende projekt Naturally Est Life on rahastatud Euroopa Liidu Life-programmi poolt. Lisaks toetavad keskkonnaga seotud kommunikatsiooniprojekti Sihtasutus Keskkonnainvesteeringute Keskus ja teised projektipartnerid. Olgugi et kvaliteetse sisuga, ei kajasta see video siiski Euroopa Komisjoni ametlikke seisukohti.